Hoy en este video te mostraré cómo hacer una fogata con leña, veremos paso a paso cómo es el proceso para iniciar el fuego. Espero que te sea útil esta información. Sigue nuestro canal, dale like y suscríbete para ver más contenido. Si planeas usar una fogata para cocinar, vas a depender bastante de la leña como combustible, así que es importante conocer qué tipo de árboles hay disponibles en tu destino y que también arden antes de partir. Aprende a identificar los árboles que necesitas y lleva las herramientas adecuadas para manipular la leña. Algunos tipos de madera son peligrosos para quemar, como los postes de teléfono, cercas tratadas o madera de construcción, ya que contienen sustancias químicas que pueden liberar vapores tóxicos al arder. Evita usar este tipo de madera, incluso si la ves tirada por ahí y piensas que ya no sirve para nada. Además, no todos los objetos naturales son seguros para quemar. Ahora que tienes la leña, es hora de aprender cómo prender el fuego. Comienza con una base de ramitas y trozos pequeños de madera, luego añade piezas más grandes en la parte superior. Enciende el fuego desde la base y deja que las llamas crezcan gradualmente. En todos los casos, es importante usar leña seca y no acelerar el proceso con líquidos inflamables. El fuego necesita tiempo para calentarse y establecerse, así que asegúrate de dejar suficiente tiempo para que el fuego esté listo antes de comenzar a asar. Una vez que el fuego está ardiendo, es esencial mantenerlo. No dejes que se consuma por completo ni que arda demasiado. Añade leña de forma regular para mantener un buen fuego para asado. Si el fuego se vuelve demasiado intenso, dispersa las brasas un poco para reducir la temperatura.